Selâmlar, aziz seyircim! Bugün İstanbul Atiqiyat müzeyinde mennen kezmege davet etem. Müzeyniñ qapısında bizni mışıçıq selâmlay, amma biz mışıqlarnen oynamağa mında kelmedik. Birden müzey binasınıñ tışarısında yerleşken eykeller sergisi ayrette qaldırdı. Va, bu zarif eykellerge baqsañ! Bu yerde Roma padişalığı zamanından qalğan baştaşlar, oymalarnen süslengen qarçığa taşları, insan eykelleri ve çeşit sutunlarnı körmege mümkün. Bu da meduza başı şeklinde kilit taşı. Kerçekten de balaban! Tışarıdaki sergisine baqıp toyğan soñ, Müzeylerden birisine kiremiz. Bu binağa Çinli kâşane aytalar. Bu kâşane ekinci Mehmet Sultan emri ile qurulğan. Mında çini ya da başqaca fayanstan yasalğan savutlarnıñ sergisi bar. Atta lâle, qaranfil ve tavusquş süretlerinen bezetilgen selsebil de bar. Siz tek bu çiniy tovasınen ziynetlengen duvarğa baqıñ! Nefis sanatnıñ bir parçası. Ayrıca bu sarkofaglar diqqatımı çekti. Biñ yıl evelsi yaşağan mütehassıslar adiy aletlerni qullanıp da, bu qadar zarif şekillerni taştan oyup çıqqanlarına şaştım. O, daa bir cünli arqadaş. Tınçlığını bozğanıma açuvlandı. Aydı, endi müzeyniñ baş binasına kiremiz. Kirgenimiznen büyük bir dev qarşılay. O, daa bir mışıçıq, amma busı pek oynaq degil. Ana saña! Bu da ne qıyarım şeyi? Keyf, toqtasañız. Eh, Lenur, Lenur, utanmaz, büyük sanaatnı añlamaysıñ eken, tüşüngendirsiz. Amma mizahnı çetke atsaq, bu eykeller meraqlı duyğularnı uyandıra. Bir taraftan, bu taşlarnıñ cansız olğanını añlayım, lâkin kimer eykeller o qadar insanlarğa oşatılğan ki, dersiñ kerçek adam bir maalde qatıp qaldı da, taşqa çevirildi. Olarnıñ qıbırdamaz ve taş kibi suvuq baqışları göñlüñe toquna. Ümüt etem ki, bugünki kezintimizden zevq aldıñız. Abune olmağa ve begenmege unutmañız. Ve adet üzre, soñki sözlerim, kelecek seyahatlarda körüşkence!